Slökkviliðsmaður. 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 Strönd. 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 Segðu. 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 Ljón. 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 Hestur. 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 Kaldur. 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 Sitja. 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 Etja. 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 Pite. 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 Sinkja. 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 Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Strönd. Strönd. Segðu. Segðu. Ljón. Ljón. Hestur. Hestur. Kaldur. Kaldur. Sitja. Sitja. Etja. Etja. Pite. Pite. Syngja. Syngja. Skrifa. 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 Stutt. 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 Stóraðir. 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 Hreint. Hreint. Hreint.
Hreint. Stjóri. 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 Sykur. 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 Breyting. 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 Teningar. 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 Velja. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Skrifa. Skrifa. Stutt. Stutt. Stóraðir. Stóraðir. Hreint. Hreint. Stjóri. Stjóri. Sykur. Sykur. Breyting. Breyting. Teningar. Teningar. Velja. Velja. Horfa á. Horfa á. Draumur. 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 Hlátur. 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 Langt. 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 Borga. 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 Brauð. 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 Þurrt. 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 Tala. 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 Glóm. Glóm.
Glöm. Glöm. Fil. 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 Snákur. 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 Draumur. Draumur. Hlátur. Hlátur. Langt. Langt. Borga. Borga. Brauð. Brauð. Þurrt. Þurrt. Tala. Tala. Glóm. Glóm. Fíl. Fíl. Snákur. Snákur. Mynd. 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 Vöðva. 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 Þyrstur. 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 Ljúga. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Vinnur. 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 Þunnt. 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 Klæðast. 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 Busta. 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 Mynd. Mynd. Vöðva. Vöðva. Dýr.
Fyrstur. Fyrstur. Ljúga. Ljúga. Á bak við. Á bak við. Vinnur. Vinnur. Þunnt. Þunnt. Klæðast. Klæðast. Bursta. Bursta. Gamall. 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 Sofa. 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 Skref. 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 Giftast. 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 Gult. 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 Ungfrú. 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 Lágt. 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 Spyrja. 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 Falleg. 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 Bitur. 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 Gamall. Gamall. Sofa. Sofa. Skref. Skref. Giftast. Giftast. Gult. Gult. Ungfrú. Ungfrú. Lágt. Lágt. Spyrja. Spyrja. Falleg. Falleg. Bitur. Bitur. Ein.
Ein. Ein. Ein. Gripa. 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 Kiera. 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 Sætur. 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 Lof. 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 Svín. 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 Tvöl. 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 Sigur. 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 Blöytur. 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 Höfðingja. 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 Ein. Ein. Grípa. Grípa. Gera. Gera. Sætur. Sætur. Lof. Lof. Svín. Svín. Tvöl. Tvöl. Sigur. Sigur. Blöytur. Blöytur. Höfðingja. Höfðingja. Köttur. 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 Veiði. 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 Kalt. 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 Bera. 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 Bera.
Benta. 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 Stór. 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 Minnisbók. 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 Dóttir. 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 Próf. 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 Ótti. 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 Köttur. Köttur. Veiði. Veiði. Kalt. Kalt. Bera. Bera. Benta. Benta. Stór. Stór. Minnisbók. Minnisbók. Dóttir. Dóttir. Próf. Próf. Ótti. Ótti. Gott. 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 Fyrirgefðu. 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 Ljótt. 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 Lifandi. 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 Fingur. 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 Fluga. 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 Krít. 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 Súr. Súr. Súr.
Súr. Reyðufé. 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 Gelta. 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 Gott. Gott. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Ljótt. Ljótt. Lifandi. Lifandi. Fingur. Fingur. Fluga. Fluga. Krít. Krít. Súr. Súr. Reyðufé. Reyðufé. Gelta. Gelta. Falla. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Frændi. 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 Tá. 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 Auga. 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 Halda. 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 Deyja. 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 Ita. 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 Fjólublátt. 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 Hava. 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 Falla. Falla. Í kring. Í kring. Frændi. Frændi.
Tá. Tá. Ela. Ela. Halda. Halda. Deia. Deia. Ita. Ita. Fjólublátt. Fjólublátt. Hava. Hava. Brú. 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 Sjóða. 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 Epli. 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 Stígvél. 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 Starf. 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 Atkvæði. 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 Svínakjöt. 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 Lítið. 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 Lifa. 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 Brú. Brú. Sjóða. Sjóða. Epli. Epli. Stígvél. Stígvél. Starf. Starf. Gegn. Gegn. Atkvæði. Atkvæði. Svínakjöt. Svínakjöt. Lítið. Lítið. Lifa. Lifa. Reykur.
Reykur. Reykur. Reykur. Kanína. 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 Hugsa. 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 Stolt. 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 Steikja. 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 Fljótur. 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 Fara. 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 Telja. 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 Nomme. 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 Pennaveski. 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 Reykur. Reykur. Kanína. Kanína. Hugsa. Hugsa. Stolt. Stolt. Steikja. Steikja. Fljótur. Fljótur. Fara. Fara. Telja. Telja. Nomme. Nomme. Pennaveski. Pennaveski. Hæð. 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 Hringja. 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 Íþróttir. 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 Fylgja. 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 Fylgja.
Ungur. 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 Manna. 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 Kera. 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 Fátækur. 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 Kvíld. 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 Örn. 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 Hæð. Hæð. Hringja. Hringja. Íþróttir. Íþróttir. Fylgja. Fylgja. Ungur. Ungur. Manna. Manna. Kæra. Kæra. Fátækur. Fátækur. Kvíld. Kvíld. Örn. Örn. Frænka. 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 Háls. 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 Safna. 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 Fjölskylda. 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 Þykkt. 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 Kennari. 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 Andlit. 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 Fylla. Fylla. Fylla.
Fylla. Nef. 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 Litur. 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 Frænka. Frænka. Háls. Háls. Safna. Safna. Fjölskylda. Fjölskylda. Þykkt. Þykkt. Kennari. Kennari. Andlit. Andlit. Fylla. Fylla. Nef. Nef. Litur. Litur. Stemma. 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 Mjög. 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 Hádegismatur. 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 Sulta. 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 Brjálaður. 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 Yfir. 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 Út. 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 Vaxa. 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 Garður. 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 Verksmiði. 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 Stemma. Stemma. Mjög. Mjög. Hádegismatur. Hádegismatur.
Sulta. Sulta. Brjálaður. Brjálaður. Yfir. Yfir. Út. Út. Vaxa. Vaxa. Garður. Garður. Verksmiði. Verksmiði. Lexía. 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 Stort. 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 Samloka. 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 Hlusta. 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 Lesa. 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 Selja. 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 Áður. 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 Mikið. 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 Blóð. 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 Hlaupa. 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 Lexía. Lexía. Stort. Stort. Samloka. Samloka. Hlusta. Hlusta. Lesa. Lesa. Selja. Selja. Áður. Áður. Mikið. Mikið. Blóð. Blóð. Hlaupa. Hlaupa. Par.
par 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 tilstaðar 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 mynd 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 synda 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 elda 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 maga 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 tönn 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 aftur á bak aftur á bak aftur á bak aftur á bak Hrísgrjón. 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 Mála. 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 Par. Par. Tilstaðar. Tilstaðar. Mynd. Mynd. Synda. Synda. Elda. Elda. Maga. Maga. Tönn. Tönn. Aftur á bak. Aftur á bak. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Mála. Mála. Hringur. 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 Pils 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 brjóta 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 afsökun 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 afsökun
Áhyggjur. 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 Hönd. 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 Stöðva. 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 Kartöflu. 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 Nautakjöt. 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 Hné. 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 Hringur. Hringur. Pils. Pils. Brjóta. Brjóta. Afsökun. Afsökun. Áhyggjur. Áhyggjur. Hönd. Hönd. Stöðva. Stöðva. Kartöflu. Kartöflu. Nautakjöt. Nautakjöt. Hné. Hné. Gleði. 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 Blár. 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 Dalur. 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 Nú. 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 Draga. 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 Líkami. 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 Sterkur. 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 Læknir. Læknir. Læknir.
Læknir. Þvo. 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 Möyr. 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 Gleði. Gleði. Blár. Blár. Dalur. Dalur. Nú. Nú. Draga. Draga. Líkami. Líkami. Sterkur. Sterkur. Læknir. Læknir. Þvo. Þvo. Möyr. Möyr. Morgunmat. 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 Eldhús. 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 Erfitt. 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 Hreinsa. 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 Sonur. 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 Ganga. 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 Hjálp. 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 Reiðhjól. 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 Leyndarmál. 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 Skór. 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 Morgunmat. Morgunmat. Eldhús. Eldhús. Erfitt. Erfitt.
Hreinsa. Hreinsa. Sonur. Sonur. Ganga. Ganga. Hjálp. Hjálp. Reiðhjól. Reiðhjól. Leyndarmál. Leyndarmál. Skór. Skór. Armur. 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 Hár. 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 Hratt. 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 Drepa. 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 Frábært. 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 Þörf. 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 Skirtu. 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 Eftir. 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 Klára. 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 Sprengju. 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 Armur. Armur. Hár. Hár. Hratt. Hratt. Drepa. Drepa. Frábært. Frábært. Þörf. Þörf. Skirtu. Skirtu. Eftir. Eftir. Klára. Klára. Sprengju. Sprengju. Svangur.
Svangur. Svangur. Svangur. Heimsækja. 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 Veður. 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 Slæmt. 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 Grár. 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 Verður. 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 Mjólk. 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 Brut. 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 Læsa. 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 Teikna. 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 Svangur. Svangur. Heimsækja. Heimsækja. Veður. Veður. Slæmt. Slæmt. Grár. Grár. Verður. Verður. Mjólk. Mjólk. Brút. Brút. Læsa. Læsa. Teikna. Teikna. Skera. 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 Sokkar. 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 Einsog. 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 Geitur. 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 Geitur.
Óhreint. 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 Koma. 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 Rétt. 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 Grænn. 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 Fiskur. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Skera. Skera. Sokkar. Sokkar. Eins og. Eins og. Geitur. Geitur. Óhreint. Óhreint. Koma. Koma. Rétt. Rétt. Grænn. Grænn. Fiskur. Fiskur. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Auðvelt. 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 Fjarverandi. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Fullur. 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 Þans. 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 Froskur. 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 Fest. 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 Fá. Fá. Fá.
fá hægur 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 fótbolta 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 auðvelt auðvelt fjarverandi fjarverandi líta út líta út fullur fullur dans dans froskur froskur fest fest fá fá hægur hægur fótbolta fótbolta bein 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 baka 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 fangelsi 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 kýr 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 stigi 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 neður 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 húð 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 reyna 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 skrifborð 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 era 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 bein bein baka baka fangelsi fangelsi
Kýr. Kýr. Stigi. Stigi. Neður. Neður. Húð. Húð. Reyna. Reyna. Skrifborð. Skrifborð. Era. Era. Jakka. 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 Hoppa. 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 Mús. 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 Ódýr. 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 Leika. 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 Hugrakkur. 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 Hata. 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 Önd. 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 Ást. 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 Klukka. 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 Jakka. Jakka. Hoppa. Hoppa. Mús. Mús. Ódýr. Ódýr. Leika. Leika. Hugrakkur. Hugrakkur. Hata. Hata. Önd. Önd. Ást. Ást. Klukka. Klukka. Minni.
Minni. Minni. Minni. Nemandi. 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 Kvenkyns. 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 Kaupa. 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 Standa. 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 Faðir. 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 Nota. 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 Fótur. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Blása. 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 Minni. Minni. Nemandi. Nemandi. Kvenkyns. Kvenkyns. Kaupa. Kaupa. Standa. Standa. Faðir. Faðir. Nota. Nota. Fótur. Fótur. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Blása. Blása. Tannlæknir. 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 Finna. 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 Viltur. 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 Brjósti. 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 Brjósti.
Klientur. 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 Ferðast. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Aftur. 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 Björn. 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 Illa. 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 Tannlæknir. Tannlæknir. Finna. Finna. Viltur. Viltur. Brjósti. Brjósti. Klíantur. Klíantur. Ferðast. Ferðast. Fara framhjá. Fara framhjá. Aftur. Aftur. Björn. Björn. Illa. Illa. Móðir. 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 Örlög. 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 Áætlun. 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 Kjúklingur. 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 Fiskur. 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 Snúa. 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 Neðst. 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 Dyrnar. Dyrnar. Dyrnar.
Dyrnar. Með. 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 Grænmeti. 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 Móðir. Móðir. Örlög. Örlög. Áætlun. Áætlun. Kjúklingur. Kjúklingur. Diskur. Diskur. Snúa. Snúa. Neðst. Neðst. Dyrnar. Dyrnar. Með. Með. Grænmeti. Grænmeti. Ömmu. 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 Rannsók. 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 Drykkur. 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 Senda. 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 Öxl. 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 Matur. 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 Svaraðu. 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 Kvöldmatur. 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 Elskan. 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 Fein. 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 Ömmu. Ömmu. Rannsók. Rannsók. Drykkur. Drykkur.
Senda. Senda. Öxl. Öxl. Matur. Matur. Svaraðu. Svaraðu. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Elskan. Elskan. Fein. Fein. Hundur. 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 Skófur. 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 Umferð. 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 Taka. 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 Skilaboð. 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 Læra. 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 Svartur. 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 Reiður. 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 Veit. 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 Skilja. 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 Hundur. Hundur. Skófur. Skófur. Umferð. Umferð. Taka. Taka. Skilaboð. Skilaboð. Læra. Læra. Svartur. Svartur. Reiður. Reiður. Veit. Veit. Skilja. Skilja. Setja.
Setja. Setja. Setja. Bjóða. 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 Íþrótt. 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 Kennslustofunni. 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 Vatn. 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 Dýrst. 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 Borða. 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 Taska. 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 Bros. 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 Gráta. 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 Setja. Setja. Bjóða. Bjóða. Íþrótt. Íþrótt. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Vatn. Vatn. Dýrst. Dýrst. Borða. Borða. Taska. Taska. Bros. Bros. Gráta. Gráta. Segja. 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 Pólu. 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 Saman. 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 Mark. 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 Mark.
Takk. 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 Vilt. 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 Foreldrar. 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 Olboa. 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 Bæði. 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 Lögreglumaður. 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 Segja. Segja. Pólu. Pólu. Saman. Saman. Mark. Mark. Takk. Takk. Vilt. Vilt. Foreldrar. Foreldrar. Olboa. Olboa. Bæði. Bæði. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Sýna. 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 Flytja. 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 Skál. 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 Von. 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 Athuga. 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 Hætt. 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 Hníf. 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 Blæs. Blæs. Blæs.
Blæs. Veikur. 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 Sina. Sina. Flytja. Flytja. Skál. Skál. Von. Von. Athuga. Athuga. Hætt. Hætt. Hníf. Hníf. Blæs. Blæs. Veikur. Veikur. Högg. Högg. Gefa. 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 Föt. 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 Þumalfingur. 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 Buxur. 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 Skæri. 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 Njóta. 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 Para. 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 Skíað. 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 Dapur. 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 Sjá. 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 Gefa. Gefa. Föt. Föt. Þumalfingur. Þumalfingur.
Buxur. Buxur. Skæri. Skæri. Njóta. Njóta. Para. Para. Skýjað. Skýjað. Dapur. Dapur. Sjá. Sjá. Kenna. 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 Máltíð. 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 Lána. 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 Yfirmaður. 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 Fiðrildi. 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 Gafall. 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 Munni. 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 Hrópa. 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 Turn. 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 Bok. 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 Kenna. Kenna. Máltíð. Máltíð. Lána. Lána. Yfirmaður. Yfirmaður. Fiðrildi. Fiðrildi. Gafall. Gafall. Munni. Munni. Hrópa. Hrópa. Turn. Turn. Bók. Bók.